Serius sekali. Ke sana, nya usah bakaju to, nya apa? Itu masih bagus. Kamera dulu, betul.